Пурне те сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Регина Кубайкина тата пирӗн паянхи хӑна, Чӑваш Республикин гражданла хӳтӗлев тата чрезвычайлӑ лару-тӑру енӗпе пулӑшу паракан пай пуҫлӑхӗ Ардалион Егоров. Сывлӑх сунатӑп. Тура шӗкӗр, пӑчӑ кунсем иртсе кайрӗҫ, урамра кӗркунне ҫитрӗ темелле, анчах ҫав вӑхӑтрах шыва кӗрекенсем, унта синкер куракансем те питӗ нумай тенине паллӑ ӗнтӗ. Ҫапла, Чӑваш Республикин гражданла хӳтӗлев тата чрезвычайлӑ лару-тӑрупа ӗҫлекен патшалӑх комитечӗ ҫак самантсене тишкерсех пырать. Кашни ҫулах. Кӑҫал паянхи куна 27 августа шыв ҫинче Чӑваш Республикинче 39 инкек пулнӑ. Ҫав 39 инкекре 33 ҫын вилнӗ. 33 ҫын шутӗнчен сакӑр ача. Ку, паллах, питӗ япӑх япала. Вӑл кашни ҫемьешӗн, вӗсен тӑвансемшӗн питӗ пысӑк хуйхӑ. Ҫавӑнпа эпир ҫак самантсене питӗ тишкерсе пыратпӑр. Анчах та вот паянхи куна пӑхсассӑн, пӗлтӗрхипе танлаштарсан, паллах, шыв ҫинче инкексем, ҫавӑн пекех шыв ҫинче вилекеннисем чакни палли пур. Анчах та пӗр ҫын вилсессӗн те шыв ҫинче вӑл пысӑк инкек, хуйхӑ республикӑшӑн пулсан та ҫавӑн пекех уйрӑмах вӗсен тӑванӗсемшӗн. Мӗнле калама-ха ӗнтӗ, нумай муниципалитетсенче Шупашкар уйрӑмах, Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче тата ытти хӑш-пӗр районсенче, тӗслӗхрен илсессӗн Муркаш районӗнче, ятарласа вырӑнсем хатӗрлеҫҫӗ шыва кӗрмешкӗн ҫынсем валли. Тӗслӗхрен илсен Шупашкарта пилӗк шыва кӗрмелли вырӑн хатӗрленӗ. Унта хӑтарупа пулӑшу паракан служба сотрудникӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Унта хӑрамалла мар шыва кӗрме. А ҫав вӑхӑтрах нумай районсенче шыва кӗрмелли вырӑнсем туман пирки вот ҫак 33 ҫын вилнӗ тейӗпӗр ҫак кӑҫал ҫуллахи вӑхӑтра вӗсем пурте хатӗрлемен вырӑнсенче вилнӗскерсем. Ку мӗне пӗлтерет-ха ӗнтӗ? Пӗрремӗш ачасем пирки каласассӑн мӗнле вилнӗ? Ачисем ашшӗ-амӑшӗсем пӑхман. Аслисем Аслисем пӑхман вӗсене, вӗсем никам та пулман. Енчен те хӑйӗн тус-тӑва юлташӗсем пулнӑ пулсассӑн та вӗсем пулӑшу парма пултарайман вӗсене. А вот унсӑр пуҫҫӑр тата 35 ҫынтан тетпӗр эпир 25-шӗ мӑнӑ ҫынсем те, вӗсем шыва кӗрме пултарнӑ, ишме те пӗлнӗ ҫынсем. Ҫав вӑхӑтрах вӗсем ҫак 25-шӗнчен 21 ҫынӗ ӳсӗр пулнӑ. Сӑлтавӗ ҫавӑнта. Эрех-сӑрана пула пушарта вилекенсем те нумай тӗслӗхсем ӗнтӗ пур. Ун пирки кӗскен каласа хӑварӑр-ха. Юлашки пилӗк ҫул хушшинче пирӗн пушарсен шучӗ те, пушарта ҫынсен вилес шучӗ те чаксах пырать. Ку, паллах, пире пӗринчен хӗпӗртеттерет, анчах ҫавӑн пекех пур Сыхӑ пулмалла. Да, пӗр-пӗрне сыхламалла, пушартан сыхланмалла, анчах та пӗр-пӗрне сыхласа пӗтерме йывӑртарах-ха. Пӗтӗмӗшле илсессӗн, кӑҫал тӗслӗхрен Чулхула, Чулхуларан Атӑлҫи региональный центр тепринте, вырӑсла каласан, Приволжский региональный центр, ҫавӑнтан килнӗ специалистсем пирӗн ӗҫе тишкерчӗҫ, тӗрӗслерӗҫ. Мӗнлерех хакларӗҫ вара? Мӗнлерех хакларӗҫ-ха тепринте пире калатӑп сире. Пӗтӗмӗшле илсессӗн ҫак Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи вырнаҫнӑ республикӑсен, облаҫсен хушшинче, эсир пӗлетӗр, унта та субъект унта кӗрет. Ҫак унта субъект хушшинче эпир виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнатпӑр лайӑхӗнчен те. Питӗ лайӑх кӑтарту. Питӗ лайӑх кӑтарту тетпӗр, анчах та пирӗн ӗҫлемелли татах та нумай. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн, вот каласа хурас килет ӗнтӗ, паянхи куна, паянхи куна пӗтӗмӗшле 667 пушар пулнӑ. Ҫак пушарта 59 ҫын вилнӗ. Пӗлтӗр пулсассӑн пушар шучӗ кунта нумайтарах пулнӑ, 4% яхӑн сахалтарах кӑҫал пирӗн, анчах та ҫынсем ултӑ ҫын ытларах вилнӗ. Пӗлтӗр пулсан ҫак вӑхӑта 53 ҫын вилнӗ пулнӑ. Питӗ хуйхӑрмалли самант вӑл, пилӗк ача вилнӗ кунта. Каласа курас килет ӗнтӗ, ӑҫта пулнӑ вӗсем. Пирӗн Патӑрьел районӗнче февраль уйӑхӗнче инкек сиксе тухрӗ. Пушарта электрооборудование юсавсӑр пула икӗ ача тӗтӗмпе чыхланса вилнӗ. Ҫавӑн пекех нумай пулмасть, астӑватӑр пуль-сӗр, Канаш районӗнче, Шӑхасан салинче виҫӗ ача, вӗсемпе пӗрле вӗсен амӑшӗ те тӗтӗмпе чыхланса пушарта вилнӗ ӗнтӗ. Ку питех япӑх самантсем вӗсем. Пир вӑл енӗпе питӗ тӑрӑшатпӑр, ӗҫлетпӗр. Мӗншӗн пушарсем тухаҫҫӗ-ха ӗнтӗ? Пӗрремӗшӗ, чи нумаййи вӑл электрооборудовани юсавсӑр е ӑна тӗрӗс пӑхса тӑманнипе пушарсем тухаҫҫӗ. Иккӗмӗшӗ, кӑмакасем юсавсӑр пулнӑ пирки е вӗсене тӗрӗс пӑхман пирки пушарсем тухаҫҫӗ иккӗмӗш вырӑнта ку самант ҫав вӑхӑтрах ачасем шӑрпӑкпа, вут-кӑварпа вылянипе, ашкӑннипе пулать тухать ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех паянхи куна питӗ пире канцеляритет вӑйлӑ ыйту. Чӗртсе ярнӑ самантсем те сахал мар. Пӗр-пӗрне курайманнипе, ӳсӗрпе ҫавӑнпа та. Ну, ҫавӑн пекех каласа хӑварас килет ӗнтӗ, пушарта та ҫавнашкал эп каларӑм, пӗтӗмӗшле вилнӗ 59 ҫын, ҫав шутран пилӗк ача, ал виҫе аслӑ ҫын ӗнтӗ, ҫав шутран 25-кӗшӗ ӳсӗрпе. Питӗ хӑрушӑ ҫавӑн пек тӗслӗхсем каласа патӑр-ха. Анчах та кӗҫех ӗнтӗ кӗркунне ҫитет терӗмӗр ӗнтӗ. Кӗркунне те ҫынсем кӑмпа пухма каяҫҫӗ, ытти тӗллевпе вӑрмана, ытти ҫӗре аташса кайнӑ тӗслӗхсем пулаҫҫӗ. Ун пеккисене эсир мӗн калама пултаратӑр-ха? Паллах, кунашкал тӗслӗхсем вӗҫӗмех пулнӑ. Пирӗн Чӑваш Республикин чрезвычайлӑ лару-тӑру ӗҫлекен тата граждан оборонипе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗн ятарлӑ служба пур. Вӑл хӑтарупа пулӑшу служби тетпӗр ӗнтӗ ӑна эпир. Вырӑсла каласан, поисково-спасательная служба. Кашни ҫулах ҫавнашкал тӗслӗхсем пулнӑ. Уйрӑмах Атӑл лешӗнче Йӑлмра ҫавӑн пек ҫитсе кайнӑ ҫынсем, кӑмпана кайсассӑн ҫитсе кайнӑ ҫынсем пулнӑ. Паллах, енчен те ҫын хӑйне хӑй тытма пӗлет вӑрманта, мӗнле хӑйне кӗрмелле вӑрмана, мӗнле тухмаллине пӗлсессӗн, ҫурҫӗр кӑнтӑр ӑҫтине пӗлсессӗн, паллах, вӑл тухма пултарать. Ҫавӑнпа та эпир сӗнесшӗн. Вот кӑҫал тӗслӗхрен Муркаш районӗнче пӗр ватӑ хӗрарӑм вӑрмана кайнӑ, пӗчӗк вӑрманӗ пысӑк та мар, анчах та ҫитсе кайнӑ. Ҫавӑнпа та эпир сӗнесшӗн. Кашнин хальхи вӑхӑтра кӗсье телефонсем пур. Ҫак кӗсье телефонсене вӗсене ҫумра тытмалла, вӗсене малтан тӗрӗс-тӗкел саманта ҫитермелле. Вӑл сӳнсе ан лартӑр, ан лартӑр икӗ-виҫӗ сехетрен. Унсӑр пуҫҫӑр пӗччен ҫӳремешкӗн эпир сӗнесшӗн мар. Иккӗн-виҫҫӗн вӑрмана кайсассӑн пӗлекен ҫынсем, унсӑр пуҫҫӑр пӗлнӗ вӑрмана кайсассӑн аванрах. Хальхи вӑхӑтра кӑмпасем тухнӑ самантра, кӑмпа тухсассӑн, паллах, унсӑр пуҫҫӑр халӑх нумай ҫӳрет. Йӑлмра пулсассӑн та, кунти хамӑр патри вӑрмансенче те, паллах, унта кӑшкӑрсан, тем тусан, хӗвел анӑҫ, хӗвел тухӑҫ тане пӗлсессӗн, паллах, тухма ӑна пулатех. Енчен те, енчен те пушар пулас пулсассӑн та, инкек шыв ҫинче пулсассӑн та, ҫӗтсе кайсассӑн та, ҫавӑнпа та пурне те телекуравҫӑсене каласа курас килет паянхи куна. Кӗсье телефонӗпе 112 номерпе шӑнкӑравламалла. Енчен тесен укҫа ҫук пулсассӑн та, ҫавӑнпах шӑнкӑрав, шӑнкӑрав вӑл тӳлевсӗр. Шӑнкӑрав ҫитет, ҫав муниципалитета ӑҫта эсир ҫӳретӗр? Тӗслӗхрен, эсӗ Йӑлма кайнӑ пулсассӑн, Йӑлмран шӑнкӑрав сирӗн килет Шупашкар хулине. Унта васкавлӑ пулӑшу паракансем телефон ҫинче лараҫҫӗ, сире советсем параҫҫӗ, канашсем параҫҫӗ. Эсир мӗнле вӑрманта тухмаллине, ӑҫта пулнине, хӑйсем ӑҫта эсир вырнаҫнине калама каласассӑн пир вӗҫӗмех васкавлӑ пулӑшу пама хатӗр, пырса ҫитме пултаратпӑр. Шел пулин те, юлашки вӑхӑтра ачасем балконран, кантӑкран сиксе тухаҫҫӗ, ӳкеҫҫӗ. Ун пек чухне паллах ӗнтӗ васкавлӑ пулӑшу парса ӗлкӗрейместӗн. Ҫак лару-тӑрӑва мӗнле калас ӗнтӗ, чарма, мӗн тумалла-ха пирӗн? Ку тӗрӗс ыйту питӗ сирӗн. Кӑҫал 20 саманта яхӑн кунашкал самантсем пулнӑ. Уйрӑмах пире пӑшӑрхантарать ачасем ӳкни. Мӑнӑ ҫынсем, аслӑ ҫынсем ӗнтӗ вӗсем, чӳречерен ӳкнисем, эпир шутланӑ тӑрӑх вӗсем хӑйсем те ӳкме пултараҫҫӗ, ӑнсӑртран та ӳкме пултарнӑ, анчах та ачасем ӑнсӑртран ӳкнисем пурте. Ҫавӑнпа телекуравҫӑсене калас килет, эпир кун пирки нумай канашлусем ирттернӗ, тӗрлӗ шайсенче пурне те асӑрхаттарнӑ, район администраци пуҫлӑхӗсемпе уйрӑмах ӑҫта пысӑк ҫӳлӗ этажлӑ ҫуртсем пур ҫавӑнта. Тӗслӗхне мӗншӗн айӑпне эпир пӗлетпӗр. Паянхи куна пурте тӑрӑшаҫҫӗ пластиклӑ чӳречесем лартмашкӑн. Унсӑр пуҫҫӑр ҫак ӳпресем кӗресрен, пӳрте кӗресрен сеткӑсем карса лартаҫҫӗ. Сетки, паллах, вӑл ҫирӗп лармасть. Черченкӗ питӗ. Ҫапла. Вӑл ачасене. Ачасене те чӑтаймасть. Икӗ ҫулхи уйрӑмах эпир вот анализ туса пӑхнӑ тӑрӑх, тишкерсе пӑхнӑ тӑрӑх, уйрӑмах мен 2 ҫултан 5 ҫула таран ачасем. 2 ҫулхи ача, паллах, утма пултарать вӑл, хӑпарма пултарать, чӳрече патне хӑпарать, унта та хӑпарать, харсӑрланма та пултараҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа та вӗсем хӑпарса каяҫҫӗ, чӳрече те уҫӑ пулаҫҫӗ, ашшӗ-амӑшсем манса хӑпараҫҫӗ. Ҫав самантра вӗсем сулӑнаҫҫӗ е ӑнсӑртран ҫак сетка ҫине сетки вӗсем чӑтаймаҫҫӗ, ҫавӑнпа та вӗсем ӳкеҫҫӗ. Паянхи куна ҫӳле тӑшан ӳкнисем, паллах, пурте вӗсем вилнӗ. Ку питӗ пысӑк, питӗ пӑшӑрхантарать пире. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшӗсем патне, аслашшӗсем патне, асламӑшсем патне пирӗн калас килет, кам ачасемпе пӗрле юлаҫҫӗ, чӳречесене, ну, вырӑсла каласан, блокиратор, блокиратор лартма тӑрӑшмалла. Вӑл енчен тухса ӳкесрен ачасенчен. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр енчен те, паллах, районсене, ял поселенийӗсене ҫавнашкал мӗнле ҫынсене асӑрхаттармалла, вӗсемпе тӗл пулса калаҫмаллисене пӗтӗмпешлех электронный почтӑпа ӗнтӗ тата ытти меслетсемпе ярса парса вӗсене асӑрхаттарса. Тавтапуҫ сире паян пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп, тепре тӗл пуличчен.